Bula vinaka tale mai ragone. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Qo tale na nomuni qasenivuli, Vuniwai Tarisi, vata kei Mistress Losalini Batikota. Marama ni Kumi, a keirau cakacaka vata ena kena wasei yani na noda vosavosa vakaviti nikua. Na noda ivosavosa vakaviti e baleta tiko e dua na kau na yacana na leba. Ni bula ragone, ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua. Kemuni na tiko mai Viti, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Vei kemuni kece na veigone o ni sema tiko mai Vanua Levu kei Viti Levu kei na veiyasana e 14. Ni bula, ni bula vinaka. Na noda ivosavosa vakaviti nikua ragone, sa dreu na kena leba. Sa dreu na kena leba. Da raica qo na kena itaba e toka qo, kena ibalebale ragone, ni caka vakavinaka e dua na ka, maqosa ka taucoko vakaidina na kena caka. E dua na cakacaka. Da raica ragone, na leba e dua na vua ni kau bui kamica. Era dau vakayagataka na buda me isaluwaki ka me cori me isalusalu. Sa rauta me dua na kena ivosavosa vakaviti me vaka oqo. Ia ragone, e tiko tale e dua na ivosavosa vakaviti ka nodra sara ga na wekada ena vanua vakaturaga o Verata, ena yasana o Tailevu. Ka yacana tiko ya, sa dreu na keda leba mai Ucuna. Meda rogoca mada e dua na kena italanoa, se vakacava ragone? Mai Verata, na vu ni leba e tukuni tiko oqo na nodra kau ni valu. Kau balavu, rauta ni 4.5 na mita na kena balavu, dau dromodromo na sena, dau se ena vula o Okosita, ka dau vua ena vula o Sepiteba. Ia na gauna sa dau se kina na vua ni leba, e dau veisau na rokana mai na dromodromo ni sena ki na lokaloka, oya ni sa dreu. Ia da raica mada na italanoa oqo. Na gauna makawa mai Verata, e tukuni oqo e dua na vanua qaqa. Tukuni tale ga, se bera vakadua ni bau kabai se vakadrukai na dua na ivalu. Era kaya tiko gona ni tiko e dua na vu ni leba, ko na kau da talanoataka tiko nikua, e dau tukuni ni dau tukuna vei ira na qase mai Verata ena vanua era cabe mai kina na meca. Tukuni ni sa voleka mai na ivalu, era dau lulutu na sena. Ia ni sa dreu na vua ni leba, sa na qai dau kaci mai na bete, sa dreu na keda leba mai Ucuna. Kena ibalebale ya, mera sa vakavakarau ena ivalu. Ia, dua na ka qai yaco ragone. Na gauna ra cabe mai kina na italatala mai Toga, era sa qai kerea me musuki laivi na vu ni leba ya, era tukuna ni kau vakatevoro. Baleta ni ra kila ni tiko na kena ivakatawa e rua na gata, dua na gata damu, dua na gata loa. Ia na gauna nikua ragone, se tu ga na italanoa ni vu ni leba oqo me yacova mai nikua. Eda mai vulica nikua na vosavosa vakaviti mai Verata, sa dreu na keda leba mai Ucuna, mera vakavakarau ena ivalu o ira na noda qase, me yacova tu nikua, sega vakadua ni ra kabai vakadua na vanua Verata. Sa dreu na kena leba, e tukuni yani caka e dua na ka vakavinaka ena kena ivakatagedegede taucoko. Sa totoka vakaoti na ka eda vulica nikua. Vinaka vakalevu ragone na nomuni sema mai ena noda vuli tiko ena noda vosavosa vakaviti. Au nuitaka ni o ni na sema mai ena noda vuli ka tarava. Au sa vakamoce yani ki vei kemuni, ni moce, ni moce mada.